Kumboniso ogqithileyo besibonisile ukuba i-derivative ye-function singayifumana njani. Kodwa ke ngoku sizokwenza i-antiderivatives. Into ethetha ukuthi ngoku sizobuyela umva. Njeba besithatha i-function sifune i-derivative yayo, ngoku sizothi xa sine-derivative, uba sinikwe i-derivative ye-function ethile, sifune intoni? I-function yayo. Masithi ubana ngaba sinikezwe u-f of x, kuthiwe ke ngoku masifune i-antiderivative ka-f of x. Into sizokuyenza, u-f of x ke siyamazi ukuba uyafana no-f, f of i-antiderivative. Masithi i-antiderivative ka-f of x ngubani? Ngu-f of x omkhulu. U-f wethu omkhulu yi-antiderivative ka-f of x omncinci. Ke ngoku siyayazi igxebe i-derivative ka-f of x lona uno-f omkhulu iyafana noba ngu-f dash prime, f prime x. Ze ke ngoku laa f prime x asingu f of x onjani? Omncinci. Into ethetha ukuthi ke ngoku i-antiderivative ka-f of x omncinci ngu-f of x onjani? Omkhulu. Ngoku ke ngoku sizofuna i-antiderivative yale function siyizotyelwe apha, ingubani? Ingu-f of x. Sizokuyenza kancinci kancinci ke. Sizoqala ngantoni? Ngeqembu lokuqala, size ngamaqembu ngamaqembu. Ngoku ke ngoku sifuneke ezi graphs zethu zithini? Zingqamalane, ukwenzele sikwazi ke ukuzoba intoni? I-antiderivative yethu. I-antiderivative yethu ke besithe u-y is equal to f of x. Ukhumbule ke umahluko phakathi kwaba f bethu, omnye mkhulu, omnye ungakanani? Mncinci. Owe-derivative mncinci, owe-antiderivative ungakanani? Mkhulu. Into ethetha ukuthi xa sisuka phaa phezulu ubheke ezantsi, sifuna ntoni? I-derivative yethu. Ngoku ke ngoku masiqale. Siyabona sine-x-axis. Xa siqala ngalo mgca wethu wokuqala, siyabona kule function yethu ilapha ezantsi, siyabona ukuba intoni? I-gradient yalo mgca ibinjani. Sibonisiwe ukuba i-constant i-gradient. Into ethetha ukuthi i-function yethu ibingajikajiki. Masiyithathe ke singqamanise ukusuka phaa ku-0 kuyotsho ku-x wethu esingamaziyo uba lithini inani lakhe. Siyabona ukuba i-positive ngoba ingaphezu kwalo mgca wethu uleleyo. I-gradient yethu i-positive futhi ayijikajiki, i-constant. Into ethetha ukuthi ne-function yethu ke izoba ne-gradient enjani? E-constant. Singayizoba noba kuphi ke le function yethu, kodwa funeke ibe yinto nje etheni? Enikeza umdla, etheni futhi ekulula ukuba uyithini? Uyiqonde. Siyabona singayizoba ke apha. Zininzi ke iindlela esinozizoba ngazo ii-antiderivative zethu, esinoyinyusa siyithoba ngayo, kodwa into ebalulekileyo yi-gradient. Siyayibona ke i-gradient yethu injani? I-constant futhi i-positive. Ze ke ngoku xa sifika phaa kulaa ndawo yokugqibela, siyabona andithi i-gradient yethu bekuthiwe i-undefined phaa emazantsi. Ngoku i-function yethu ingaqhawuka okanye ingaqhubekeka, kodwa ke thina ke sizobe sisithi iyaqhubeka, ayiqhawuqhawunakanga intoni? I-function yethu. Ze ke ngoku xa sesigqithele, siye sayifumana mos le ndawo ubana ngaba i-antiderivative gxebe islope sethu apha kule ndawo sitheni? Si-undefined. Kodwa ke thina sizobe sithi igraph yethu itheni? Izoqhubeka. Xa sigqithela ke ngoku kumcimbi olandelayo, siyabona nalapha futhi i-gradient i-constant, ngamanye amagama ayijikajiki. Enye into efuneka siyijongile injani? I-negative, ngoba ingasezantsi kwalo mgca ukabani? Ungu-x, ingezantsi kwantoni? Kwe-x axis, ingaphantsi kwazo. Ngoku ke ngoku ithi i-gradient yalo mgca wethu izoba negative. I-negative nje izoba constant. Sizotsho ke ngoku sibe nomgca okanye i-straight line esingajikajikiyo, okanye umgca ongajikajikiyo, kodwa i-gradient yakhe okanye ukuthambeka kwakhe kube njani? Kube negative. Nanko ke umgca wethu onantoni? One-gradient e-negative. Siyabona kaloku besixelelwe, masiyenze kakuhle le nto isicacele, siyenze ngendlela entle engekho mdaka. Okay, sigqibile ke ngoku. Kodwa ke sibonile uba besithetha ngantoni. Sithi ke phaa kulaa mgca wethu wokuqala i-gradient yethu besixelelwe ukuba ngubani okanye ukuthambeka kwalo mgca ngubani? Ngu-1. Ze i-gradient yalona umgca ngubani? Ngu-minus 2. Ukuthambeka kwalaa mgca ngu-minus 2, sibonisiwe ke phaa kwintoni? Kwi-derivative yethu ibisemazantsi. Ngoku ke ngoku sizoqhubeka. Nalapha i-function yethu singayenza iqhubeke okanye iqhawuqhawuke, ngoba siyabona phaa emazantsi i-gradient yethu ibitheni? Ibi-undefined okanye i-derivative yethu ibi-undefined. Into ke ngoku engumahluko kulona umgca, siyabona ukuba ngumgca otheni? Okekeleyo, onayo i-gradient. Into ethetha ukuthi ke ngoku sizoqale sijonge, siyabona i-gradient yethu kulo mgca ibiqale yankulu, ya-positive okanye ya-positive futhi yankulu, yaye isehla, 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 yafika kubani? Ku-0. Yafika ku-0, yagqitha yaya kwicala eli-negative, yaye isiba negative kakhulu. Ngoku ke ngoku nathi into esizoyenza xa sizoba i-function yethu, sizoqala siyizobe i-function yethu ibe nantoni? Ibe ne-gradient enjani? E-positive. Ibe ne-gradient e-positive engubani? Engu-2. Iqale kuthi izoba positive kakhulu i-gradient yethu, ze ke ngoku i-function yethu ibe iye isihla intoni? I-gradient yethu iyofika kubani? Ku-0. Siyabona nalapha iye lo mgca wethu wanqumla ku-0, wahla wabheka kwicala elinjani? Eli-negative. Ngoku ke ngoku sizonyuka apho khona i-gradient yethu ingu-0, into ethetha ukuthi sizoba nomgca otheni? Oleleyo phaa phezulu. Nantso ke inyuka i-function yethu ize ifike ke ngoku phaa phezulu ibe mplaca, ingathambeki. Ke ngoku siyabona ukuba le nto isisa entwenini? Isisa kwinto engathi yiparabola, ngoba kuqala i-gradient yethu ibiye yakekela kakhulu, ya-positive kakhulu, yaye isihla ukuba positive, ze ke ngoku yaqalisa uba negative kancinci, yaye ya-negative kakhulu kakhulu. Kodwa ke ngoku siyabona ukuba laa mgca wethu phaa ezantsi ibilingana intoni? Indlela ebi-positive ngayo iyafana nendlela ebinjani? Ibi-negative ngayo. Ngamanye amagama amacala ethu ebefana, ibi-symmetric. Ngoku ke ngoku nale function yethu funeka uzuthi xa uyicanda kubini amacala ethu afana, ibe symmetric, njengoba besisitshilo sathi siyabona kuphuma intoni? Iparabola ejonge ezantsi. Ke ngoku siyifumene leyo. Xa sele sigqithela ke ngoku kwiqembu lethu lokugqibela, okanye ewe kwindawo yethu yokugqibela, siyabona i-gradient yethu okanye ukuthambeka kwale ntoni kwe-function apha sixelele ukuba ngubani? Ngu-0. Sixelele ukuba ngubani i-gradient? Ngu-0. Into ethetha ukuthi ukuba i-gradient okanye i-slope ngu-0, i-function yethu ayijikajiki, itheni? Ilele okanye ingumgca otheni? Olele tyaba. Akathenanga, akakekelanga kwa ukukekela. Ingaqhawuka ke le function okanye iqhubekeke, kodwa thina sizoyenza ithini? Iqhubekeke. Siyabona ke ngoku sinala function iqhubekayo. Uba besithanda besizomane siyiqhawuqhawula le function, ngoba sibonisiwe phaa kulaa ndawo bekuthiwe i-gradient yethu i-undefined, kodwa ke thina siyikhethe uba mayiqhubeke. Ayenzi mahluko ke le nto. Into ebalulekileyo funeke sithini? Sijonge ukuthambeka kantoni? Kwe-function yethu. Sikwazile ke ngoku ukuzoba intoni? I-antiderivative xa sinikwe intoni? I-derivative yethu. Enkosi, masithembe ukuba uzuzwe likhulu. Sobonana kwividiyo ezayo.